bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bells time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. Wow. Jebena kućica. Koja ljepota. Jacuzzi, jebote sve. O, di ste. Wow. Jebena. Ajde vidje, ovo je super. Ideš. Stari moje. Kako je ovo dobro. Nemoj mi zezat, jacuzzi imamo, čovječe, zakon je, ovo će biti tu. Alo, ima koga? Evo, došao sam. Ideš, pepeljara, ne mogu vjerovat. Čovječe, jebote jastuk, sam ja ovdje sam. Jebote. Bok, ja sam Ivek. Ja sam Frano. Bravo mi. Kaj, evo, vidim, ti isto se prijavio. Šta? Eto šta, kaj velika lova, kaj malo ćemo se tu zajebati. Da. Boli nas, John, kaj. Da. Šta, koliko imaš godine? Pa, 46. Ti? 46. 1,25. Ma ti si 25, još, imaš ti još vremena, boli tebe briga. Imaš šta, brata, sestru? 13 braća, 2 sestre. Fino. Ti? Velika obitelj. Samo joj. Tako je selo šta. Da. Ti? Imaš ti kaj? Ne, nemam, ja ti imam 2 djece. Ti već Da, život, jel? Je, tako je. Dobro je to. Zovu se Marko i Josipa. Da, Josipa. Koliko imaju? Pa Marko ima 5, a Josipa ima 5,5. Da, mala razlika. Mala razlika, da, dobro će se slaviti. Znači vrtiću sve, no? Da, je. Sad ću u školu. Brzo raste, tamo Natišića. Da. Daj mi čašu. Da odem po drugu čašu. Ne, tećemo, te.
Ko divljona. Znaš, od kad sam došao boraviti u ovoj kući nisam vidio ni jednu kameru. Toliko su ih dobro sakrili. Da. To je nevjerojatno. Mislim, ovo ogledalo je savršeno. Mislim, odlično je na super tako, mjesto u kutu spavaonice. Ja ne znam. Di su te kamere? Nemam... Ne znam. Bog mama, tata, Bog svima, volim vas, legendarni ste, volim te, zakon, jebeno. Da, a di su kamere? Nema, di su? Čekaj, a di su te kamere? Ne, ja ne znam, di su te kamere? nikad... Ih vidiš? No. Toliko su ih dobro sakrili, jebem je majku. Jingle bell, jingle bell. Stanari, govori vam Big Jože, dolazi vam novi stanar u kuću.